Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík januwari 2021. Añí Nur Fattarkilla Hawwa. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Rohingyar zedún buddiman asé, beci issá manúic. Target no, beci issá manúic. Diyan tinnán hotá, kiyé diyanor sual raké, riport loito gile, ar kiyé ekkán raké, ar kiyé 8, 10, 15 raké. Héçe ekkán hotá Rohingyalla beci félai zagói, guñça koum thíyalla félai ki zade. Háli emitin ziba óiye, íbar mazé korib cót foijjonto manúic óiye enkora, Rohingyar de Mog. Toi duwá maincór intarviu ainné, uggúa Utai sáb, Rohingyar Abu Taha sáb, ar uggúa Mog. Duní zonor hotá tóra bohút midiya walaye ainné de héçe bútore hoódde. Tóile mitin uwar fúñti fúñti, Rohingyar akkuáñre dito hoóar fúñti fúñti, bekkún hoó, keéngorí dibo de fusár goillé, 1982-r kanun mozin, 1982-r kanun mozin. 1982-r kanunor mazé añárálla kiccú nái. Ibá óilde Ne Win law. Ne Win-or razuwang, añárálla kiccú nái. Tóile Mog ekzonottú riport loiyé de, te hoódde, Rohingyaye hók zedún fa, iín beggún diya foribó. Rohingyare soilto filto akkuáñre diya foribó. Zodi se Mog koumottí ar Bormát asé de guñça Bormáttí cánti ainto mone hoilé, Bormáre kamiyabi loi zaito mone hoilé, bekkún ana foribó. Rohingya koumore zendila zendila fa, zar górot, zar farat taré zendila óriya, zar zendila akkuáñre asé, héndila de asé, taré bekkún diya foribó. Hone hoódde moiggéi. Decótti neeli fare fán, decót hamaiyóre góli fare fán, ar Rengun zai fare fán, Aikka zai fare fán, Mondu zai fare fán, Bormát agagura duñri dari fare fán. Zedún akkuáñre faim bekkún diya foribó. Tar decór manúic uddá te decót góilto no de, neele dite. Hottótto dhoóñr maincór fuain, hé decór. Foicá haramor ham ók, halalor ham ók. Hottótto dhoóñr manúicor fuain, foicála maincór fuain. Oinno decór mazé pasport loi táke de ar zonor nam di. Tar namor pasport no. Mogor hé decór foicála maincór fuain. Oinno oinno decót pasport loi táke de Bormar foicála maincór fuain. Oinno decót zaiyóre ham no gorér, bafe thiañ di beçár di, hár di di, pasport loi zaiyóre táker goi di, ar zonor pasportor nam di, ar zonor nam loiyóre, nizor nam no, bafor nam no, cú goríyóre. Bormát. Tui te Rohingyare zaite dibo? Báfa yó bul, thaim bes ói zargói, thaim hóraf ói zargói. Hínor uore hotá hoónnan, sóuc gorónnan, ítara eén goríbo falla, ítara eén goríbo falla, Moge buzí aibó falla, Bormáye buzíyore decóitta maníbo falla añáráre, iín báfidde híin cúruttú óite A to Z. Alif óite ye foijjonto golot. Hodúa? Kiyá? Kuttar les zindigit uddá uzu ói no fare. Ze kutta, hé kutta. 32,000 diyoye ekúti tainne hoódde, kuñuror les uzu goríbolla. Diyoye uzu gorí no fare. Hé kuñur itará furat dehái fele. Toi kuñur fura dehá de koum iín uzu óibo né, añára báfa, hítarar uore sóuc rakidde, yián uddá golot. Kende? Hítarar uore sóuc rakiyóre zedún hamor báfi zar, híin ó golot, manúic ó golot iín, hítara yián ekkán goríbo falla ya, Rohingyare decót loi zaibo falla ya. Hítarar issá mozin, hítara de asé sistem banaiyóre Rohingyare sitizen di, logo di, zar górot te ragí, héen goríyóre loi zaibo falla, Rohingyare sitizen dibo falla, héen hoi añára uggúa báfir, hínor uore hotá hoir, hínor uore koum ókkol añça uñça gorér, duñra dara gorér, duniyar sistem mozin. Manúic ókkolot thaimmo golot estemal gorídde. Óibar nái. Kiyá? 32,000 diyoye zudi ekkuti 3 bosór thaniyóre uzu gorí no fare de óile kuñiror les, hé kuñiror les zudi ítara fura dehái feladde óile uzu óni asé ná ar? Golot. Hétolla bóliyóre zeto zoldi gorí faro, añárar Islamor din mozin, kanun mozin toiyar. Sobsete betar yián, ar honó rasta nái. Kari Ershad sáb aziya furai giyói duniyaitte, Allaye rahámot gorouk. Rohingyar uggúa doóñr esbat, doóñr uggúa dokument. Héndilla uggúa manúic furai giyói, bekkín zagói foribó. Bekkín zagói foribó. Lekin zaibolla toiyari goró. Duniya yián bekar, hazot aibó de bana akeror gán. Zaibolla toiyari goró, rasta yián ahsán de. Tóile Rohingya tinnán sairgán ham eçe bútore, hotá táai zagói, Rohingyalla sual de de eçe, sobse betar báiyain ókkol ekkán hotá yián bicí zoruri. Rohingyallai Mogor preni dei, thair onsa no fa. Mogor añára thair onsa dec yiánor. Musolman de etolla añára thair onsa no faidde. Añáráre dito báfedde ki? Nai onsa. Mog thair onsa. Rakhain preni. Ze koumor hé state-ot hé koum thair onsa. Hé koum ine oinno hoggúa koumoré zodi maniyóre bongzong goríyóre thair onsa, de asé bongzongor bútore thair onsa hoói tara manadde óile uino thair onsa. Mogor mazé, Bormar mazé, Arkanor mazé 6000 thair onsa asé. Kemme musolman uddá asé, musolman loito hoil duwa, hí kemme inore loi deri. Kemme mitaró musolman kuala, Allaye filhal zane, becarar bútore din no raké. Ítara yó musolman kuala, becarar bútore din no raké, añárattú kissú ikká farai giyói de asé, uá kemme uzu. Kiyá? Hín solasol ekka dúa no foré, matát nual diya no foré, thañre thait gorí findí, fiçóttu dahái di, muúntu dahái di, muúntu ikká thait gorí, ekka bazare azare duñri fare, din íba yó kafi, íba ó Allaré manadde no né, ítara jonnotot zai no faile sum sum manan né. Ítara ó jonnotot zaibolla manadde no né. Toi en hoilé añárattú bicí issá manúic Yurop Amerikar mazé giyar mazé farai giyói de asé. Decót tái uddá farai giyói, Yurop Amerikar hotá kahailla go hobor. Decót tái uddá farai giyói. Allaye hefazot gorouk beggúnore bas. Tóile musolman loito hoiyé de, Pelung Sasukor mazé asé de, musolmano fóñti asé dec iánot, musolman kemme musolman inore raikké de eçé. Rohingya musolmanor no. Étalla kéyal gora foré de ki, bor gasór tole cóñço gas no uçé. Cóñço gas uçé de hín, zudi kuzattara gas óiye de óile gujja mari di féla foré. Cóñço gas gusala uçé de hín, kuzattara gas óiye de óile, endilla kemeng uidla fuldha óiye de óile, hínore gujja mari di féla foré. Kéyal gora foré ham hínore. Tóile thair onsa no der, naing onsa der. Moigga yó en hoi de, tara naing onsa faile naing onsa do, thair onsa faile thair onsa do, zin fa hín do. Lekin hóde keéngorí diya foribó de, keéngorí dile, ekka hóde Bormat ubede asé de no né, hoddúrot giyé ubede asé de no né, ubede honnán, hóde 1982 law mazé, 1982 law óile, 1982-or kanun mozin óile, tui te mumikka miting goijjé de ín bekar no? Kanun mozin ín de añárar de no guga bonde so. Agum hó. Hín añáráre furan zobanar lóta dedde. 1982-or kanun zeétte baindé, héঁtte lóta añáráre hín dedde no né. Abbar aijja mitin uggúa goríyore, thaim borbad diyore, ke hín añáráttu gorá gobore. Kanun íbar mozin luwa gobore. Manúic giyé tálla hoóidde ki giyé de híno golot. Hínor uore bafa zufa goijjé de híno golot. Akérottú zudi Bormát kanun asé, 1982 law kanun asé de, kanun íba mozin diya zaibo de, Bormár lawr bar kúle zani faribá, hoódde óile uán ar zedún sóu sedún bekar. Tétala hoóidde bái, yián thaim borbad no goríyore nizor zindigiré banaibólla. Bas, yiáne kafi. Ekkán uán naingensa no dibo, nizor farar nizore zaito dibo. Hode naingensa dibo buli hoór, thaironsa no dibo, naingensa dibo, naingensa faile dibo dir ubo dimozit. Nizor farar nizore faito dibo, zaito dibo. Ói. Toi Moge ya fura, fura saf. Mogottí buijjó ói baade. Borma sorkarottí buijjó ói baade, ki hoódde diyum añára ettutur kanun mozin en hoór. Bangladecottí manúic diyum añára 1978 de 92 kanun mozin en hoór. Mazé añára hoikká loriyóre dhor dhoraiyóre zikká loijjí, tor hárai felaiyum fitino, dor ói táa foribó. Añárállai naingensa decóitta doóñr dú dhaidhor maincé yó mage. Ar manúic ínoré citizen do, naingensa nohoilé yó, hodo manúic ínottú citizen faa foribó. Zar farar tattú zai fara foribó. Diyan accár uore en hoó. Fóñte arekkán accá ki uán nohoó de, manúic ínoré de zonor foti fañssán fañssán ammú baindé. Kende? Manúic ínoré zon foti fañssán fañssán ammú baindé. Moddima baindé. Fañssán fañssán moddima baindé de, moddima ekkán óile to bazibó. Beçiyain, beçain, fuain, beggínolla baindé de Borma moddima. Asé de, zar zar inserangor uore tare tare legi raikké, gile mottor ham cúru. Tóile moddima hín añáráre intú gilé, honókkan moddima añáráre de asé tui giya gorí no faribi. Furan moddima algai, aró sut giyós, aró nut giyós, de asé Bijaforor faáthit giyós, aró zeto dóilla faáth ókkol Ruáingga giyé eriya. Toi e faáthi ókkolor mazé tui giyós, ar Ruáingga thaim oçó Arsát giyós, héndilla oinno thaim oçót giyós, Ruáinggar hamolla buli zikká zikká duñjós, Bangladec giyós, tottú border case asé, en asé, on asé, hoi bekkúnor case zin asé, ín bekkún finish ówa foribó. Toi decót zaibálla nam dóijjo. Tuáñre citizen thair onsa diyé. Ki diyé? Thair onsa diyé. Diyóre ziyól gala felaiyé. Faida ki óilo? Decót zodi tuñí 5 minit thái no faro dóile. Tuáñre citizen thair onsa diyé. Diyóre baade ziyól gala felaiyé. Intú loiyó giyé citizen diyóre. Thair onsa naingensa diyóre Bangladecóttu loiyó giyé. Loi zai baade ziyól gala felaiyé. Tuáñlla fañscán case asé, uitálla añcthuán case asé, uitálla 10cán case asé. Ruáingattú uggúa ukil nái de, honó ekkán kuthot zaiyóre, milon silon hoiyóre, ekká gorí tíyaiyóre, Ruáingallá ammú gín ekká furi sai, de asé, sistem manóre ekká buzí, añálla ekká lawyer hísabe matibó de héinla uggúa ukil Ruáingattú nái, fonná foittó no de. Ukilor zagat zaiyóre baza. Toi en hoilé añára de zaiyum. Naingensa dilé yó zair, citizen or dua. Thair onsa dilé yó zair, thair onsa de no der, naingensa der, naingensa der, ziyán der. Bana embassy noóile óiye, NID noóile óiye. Mogor thair onsa loiyóre fottí hamot thíyai fare. Naingensa loiyóre fottí hamot thíyai no fare. Fottí hamor hókdar no. Kiccú ham ítalla buliyóre bad. Bekar. No faibó íte hamin. Toi en hoódde óile, ehón buzá asé de ki yián só. Thair onsa dók, naingensa dók. E naingensa dók. Ziín foóriya tuáñr loó mozin. Tuñí zodi yián loi zor, decót zodi ziyañta nái de óile, tuñí ziyañta basi no faro de óile, tuáñr yiánor honó dam nái. Hétalla tuáñttú iín luwar fóñti fóñti, moddima icca salan yiánoré yó sala foribó de, ziyán niki añárar zedún ammú ókkol asé, iínoré bekkúnoré ki gorá foribó, guñça koum thíyar honó ammú bazai no faribi. Há, noiya óiye híin noiyar hotá. Furan honókkan aní no faribi tui. Tor namot iín asé, tor balamot uín asé, tor eçé iín leikká asé, tui eén goijjíli, iín finish. Eçé asé, oçé asé, kiyá? Guñça koum thíyare bazaibó de sisi baloiyóre. Hétalla. Bout hotá aró ait fare Borma sorkaror torfottí. Lekin híinottí basibólla ammú zedún asé, iínoré finish gorí diya foribó. Kiyá? Hítara finish gorí keéngorí diyum en hobó, KM bagi ziín hoór. Honnín? KM bagi, KM bagi hoódde, ziín niki 13wá thairong, de asé ekkuare, nokthá za diyum buli hoiyóre ziín, añára ficcá zaiyum boi, 13wá thairong de asé ham gosá di felaiyum, añára nogoijjúm en hoiyó de ziyán eçé, híin age bagi. Híin KM bagi. KM bagiye hítara de asé, Niu-Enga zobanar mazé, Kiñu zobanar mazé, tará de asé selendar goijjé dé. Tará ki goijjé dé? Selendar goijjé dé. Sorkaror hañsé át tuille dé, zar ham taré dim hoiyé dé, ham ín diyé dé, zaga yíanor mazé. Aró tará ki ki bizinis gorédde, ín aziya daháiyum, aziya tarár bizinis ínor uore suk foijjé né no uore Bormattí, hé suk foijjé dé, hétalla tará cis ínore de asé, tarár uore pabondi lagai diyé militeri. Baki raha hítarare ze maf gorí diyóre, ezzonor uddá ammú no kule, moddima no kule, tarare maf gorí din ze eilla decót golaiyóre, tarare óde fouji ham diyé. Añárare yó endilla tutóre maf gorí di faro dóile hotá yíanoré tuli raikkó na, faida óibo de gura koum tiyalla. Zatte yalla faida óibo de. Kiyá moddima hazaró asé. Hazar lakó maincótti moddima bandí raibó de bazi ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.